Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no dev vwm xov xwm tshiab nyob rau hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2021 no yom, yuav los muab xov xwm txog ntawm teb chaws Nplog loj los rau peb mloog na yom, thiab nws muaj cov teb chaws Nplog me thiab na yom. Peb sawv daws mus mloog tau ntxiv tom ntej no na yom. Hnub no dev vwm yuav los hais txog ntawm tus kab mob twb los qhia cov kab mob ntes tau nyob rau hnub no na yom. Hnub tim 17 na, phwb xab pha na, 2021 no na. Hnub no mob tshiab nws yog 47 khun no, lawv sau ntawm no na yom. Thiab tus mob tag nrho nyob hauv lub teb chaws Nplog no xwb, nws yog 1 lab, tsis yog, tsis lab lej xwb, nws yog 1638 khun. Hnub no kuj tsis muaj kev tuag dab tsi thiab. Thiab qhov tsis tshua zoo, ob hnub dhau los nws muaj ob tug nce rooj vag dhau tuag ob leej lawm na, Nplog no. Thiab hnub no kho zoo muaj ib co rov qab tso mus tsev yog yim leej na yom, los hais tias ntxuav ko taw huv los hais tias puab tij ntij no los tsis paub ntuas ntawm Nplog no ntuas tsis tau na. Thiab peb mus saib nyob rau ntawm teb chaws Nplog me, Nab Qhov Luam Vias Cas no yom, teb chaws Nab Qhov Luam Vias Cas los yom. Tus kab mob nws ntes tau plaub leeg ntiam na. Thiab peb mus saib nyob rau ntawm lub teb chaws me Npom Kaub no, tus kab mob ntes tau 38 leej. Thiab lub teb chaws Xas Vas Nas Khej nyob hauv teb chaws Nplog me no, nws ntes tau ob leej na. Thiab nyob rau ntawm lub teb chaws Nplog me Cas Pas Xab no nws kuj ntes tau peb leeg thiab. Xov xwm kuj tshaib plab kawg lawm, noj mov ib pliag tso mam los nrog nej hais xov xwm dua. Txuas ntxiv tom ntej no dev vwm coj peb mus saib txog ntawm cov teb chaws me nyob hauv teb chaws Nplog loj no yom. Xws li cov tseem tsis tau muaj tus kab mob no ntes tseem tsis tau tau nws muaj nws tseem tshuav ob lub teb chaws me na yom. Xws li lub thib ib nws yog ntawm tus lej ib na yom, los yog tias teb chaws As Tas Pw los yog peb lus Hmoob hais tias teb chaws Kav Tsij Pw no na yom. Ces tus kab mob no los ntes tsis laib no yom. Thiab lub thib ob no nws yog ntawm tus lej tsib na yom, nws yog teb chaws Huam Phas na yom. Teb chaws Huam Phas no nws kuj yog lub teb chaws tam sim no mas kuj nyob zoo kawg, vim tsis muaj tus kab mob no, kab mob no ntes tsis tau yom. Thiab txuas ntxiv rau tus lej, tshuav 16 tus lej ntawd ces yeej txawm noj tsis tshua qab tab sis tseem pw zoo kawg no cov no, pw sov sov xwb, tsis tau txhawj heev thiab tus kab mob no kuj los tsis tau txog ntawm lawv tsev thiab yom. Thiab tus kab mob no mas xaiv hnub xaiv hmo los ntes lawm xwb kuj tsis tau txhawj thiab. Yog li hnub no xov xwm dev vwm hais los xaus li no xwb. Tag kis seb tus niag ncau ceg nws ntes leej twg tug mam los hais xov xwm dua peb mloog toj tom ntej no na. Koj saib los txog qhov no lawm thov koj pab like, share, subscribe rau kuv thiab. Xov xwm dev vwm hais los xaus li no xwb, tag kis mam sib ntsib dua. Tsam kab mob los ntes tau peb lawm vim peb qw nyob rau saum YouTube no, tsam kab mob pom.